Раённы конкурс «Сям'я года 2014» аб'яўлены на Шклоўшчыне. Пройдзе ён у раённым доме культуры 18 красавіка. Прыняць удзел у цікавым спаборніцтве можа любы сямейны саюз, які мае дваіх і болей дзяцей і адпавядае наступным крытэрыям. Они должны быть гражданами Республики Беларусь либо иностранными гражданами, зарегистрированными на территории Республики Беларусь. Но, естественно, раз это районный конкурс, значит, зарегистрированы в Шкловском районе, в Шклове или в Шкловском районе. Семьи должны быть полные, то есть должны состоять в зарегистрированном браке супруги. Родители должны создавать необходимые условия для воспитания и обучения детей. Дети должны воспитываться в духе уважения к старшим, трудолюбия, иметь хороший результат в учебе, ну и другие навыки. Падчас конкурса сем'і прадэманструюць свае таленты і ўменні ў шматлікіх конкурсах. Візітная картка, сямейнае дрэва, утульны дом, сямейны пірог. Па выніках спаборніцтва будуць вызначаны лепшыя з лепшых, а сям'я пераможца прадставіць наш раён на аналагічным абласным конкурсе. Заяўку на ўдзел неабходна дасылаць ва ўпраўленне па працы, занятасці і сацыяльнай абароне райвыканкама па адрасе: горад Шклоў, вуліца Пралетарская, дом 27, кабінет 10. Больш падрабязную інфармацыю можна даведацца па тэлефонах 33 006 і 33 559. Я хочу еще раз обратиться, пригласить всех семей, все семьи, которые имеют двое детей. Даже есть семьи, которые имеют и приемных детей, могут участвовать в этом конкурсе своих, например, двое, и еще приемные семьи. Я прошу еще раз подумать, потому что у нас очень талантливые в районе дети, семьи есть хорошие, многие, принять участие в этом конкурсе. Никто без подарка не уйдет с Дома культуры.